Onorár bútore boóut zone murda górot giyó de táibo, murdare hañdá diyó de táibo. Zodi tuñí eggúa murdare zaiyóre hoó, añáttu tolla 10 kurul thiañ asé, tolla eggúa añáttu cúnar faár asé, tolla ekkán bicí cúndoijja gór asé, añáttu tolla eggúa cúndoijja maiyafua yó asé, tattú honó forók noforibóu. Zindigi bór te ziínolla duñrí, te ziínor fisé fisé duñijjé, zodi te ziínor talac goijjé aijja tui híin taré dorar, híinor mazé tar honó interest nái. Te cún óiyore boói táikke, tar honó lorasora nái. Asól sóiyi gorí hoitó sailé, añára ziín niki thiañ foicá, don doulot, iín añárar demakor mazé asé dé. Sirif insánottú hákikotor mazé sóiyi moto báfi sailé, ekkán ehemiyot ciz asé dé, yián óilde zindigi. Tuáñr thiañ foicá iín ekdin tuáñre dile yó tuáñttú nolaibóu, kintu hákikotor mazé tuñí tuáñr zindigi yíanoré hondilla gorí banor, hoóikka loizor, maincólla hondilla gorí mator, yián óilde sobse dhoóñr ehemiyot ciz. Hétolla torár bútottu zodi zindigi ekbar neeli zailói, tuáñr duniyair ciz iín, tuñí ziínor fisé fisé duñror, tuáñttú iínor uore ar honó interest notáibou. Tuáñttú iínor uore honó mon nozaibóu. Matát asé dé ciz iín sirif tuáñr báfa. Asól tuáñttú ziyán asé yián óilde tuáñr hákikot ziyán tuáñr, yián óilde tuáñr zindigi. Yiánor mazé diyan do.